Pini tomo barim kethan ajai mek along Sar Kamsing Ingti alangliphansi hanglo, alangliphan abangke Karbi arat atum kachinine abang tanongte ing arveng asonsi kedolo. Athema alangli ke inut tokbang, hirbang, jutang klembang, Karbi Lammet Amei along ta alangli bangphu arpu do. Lapen anparta alangli ke inut lunsepo abarim lapen lirmi adun anta alangli kelun abangphu lo. Lapen anparta lun kabonda abang. Lapen ke isi alam kachiniji keme, alangli non an Karbi alo pak 22 an toktanglo lapen peklangtanglo. Lasi Ingti akehai, aphrangsi nangliphan suri suri ning kangsam akardom nangpajir-iklo. Akehai Rongphar sangho, nangli neliphan non lapuson apor ahut Karbi akhei ajutang jubat kechan kejar ahut kosonsi angdengtin asontin kechini nangma, laso aputhak kechini nangji, kachethan kechimum nangji pu aputhak neliphan nangkehang aputhak neli nangliphan ta kardom nangpi-iklo. Kardom. Ingti akehai, tangte ilitum kachethanji alam athepi along damthu lonang. Karbi akhei kurpho do, ilitum bangphutin ta chini. Karbi akhei along kachi-un-e labangke ahok thepik hingjang, ha phisar phusar pen plangrap mate pirthe plangrap pen ta do, lapen nonpu ta kroibomlang. Karbi kurpho along kurjon angbong kachi-un-e kopusonsi kedokoklo ma? Aphrangsi Ingti Hensek lapen Ingti Kathar kopi apotsi kachi-un-e ma? Halabangso atomo kosonlo ma lapen kopilo ma? Angton pen nangli karju arat atum aphan than-ik tha. Tangte neli than-ikpo. Ilitum Karbi akhei angbong kurpi kurpho do. Ingti. Ingti puke isi akurpi lo, sitame labangso along ta aro arim do. Lasi labangso aro arim abang ke kadokave pangrumpet ke son pho do. Lapen thot Bekro atum. Bekro ke isi akur arongpi lo, labangso arongpi along penta Bekro Terang atum ke arongpi lo, laso angbong pen aro arim nerkep do. Sonthotsi Teron asor sitame, Teron puke isi akurpi lo, aro arim abangke nerkep do. Sonthotsi Timung asor abangke son thomkep do. Timung puke lake akurpi lo. Labangso aro arim ke thomkep dolo, lapente Inghi asor. Inghi asor sitame ilitum chinilo je aling Inghi ta son thomkep do. Lasi Inghi puke lake akurpi lo, kaprek an ke lake Rongpi tangho, Ronghang tangho pu lahai abangke isi aro arim pusi pudamlo. Lasi ilitum Karbi akhei along akurtin sitame anihu ta dore, hako pen sitame ilitum si phisar phusar atum pensi ekethanlo anihu dore. Lasi Ingti asor anihu ke Timung asor pusi ilitum chini. Ho Biso Koida ahut akai pen sitame. Lapente Terang asor anihu abangke Ingti asor lo. Lapen Teron asor anihu ke Terang Bey atum lo. Lapen Inghi asor anihu abangke lake Timung asor lo. Timung asor anihu ke Teron asor lo. Jo lapusonsi do. Kalang. Lasi ilitum non chethan ponthu sinang, Karbi kurpho angbong sitame kachi-un-e lapuson hako akai penta ilitum phusar phisar atum ta ilitum aphan ethanlo, lapen ilitum ta chinidunlo. Ingti Hensek lapen Ingti Kathar. Labangso akur nangkeplang lapen labangso Kathar pen Hensek kechi-un-e aputhak ke lapu henlo. Kecheng angko ke alanglitum Ingti pusi dochot. Kalang. Lasi Ingti atum an ke aphusar ke Borli henlo. Borli henlo, Ingti asor aphu. Lasi songsar recho pirthe kimdet pen Monit monor sorjonlo, labangso kesorjondet pen aphi monit monor atum kardom kardi thekthe si Hemphu si pirthe nangkesunlo. La pirthe nangkesun ahut pensi Ingti hem, Borli ahem si Karbi akhei atum Hemphu avur karkli chenglo. Halabangso karkli cheng ahut pensi Ingti atum ke Hemphu pusi Karbi kurpho atum abangke kipudam. Non puta kroibom. Non puta kroibom. Athe alanglitum ke arnam arni a-ok do. Oi. Mane halaso akai ahut ke non chethan nangnok nangnaksi kangthirnei ke Ingti asor henlo pusi Karbi aphurkimo along dokok. Kalang. Labangso aputhaksi Ingti ke Hemphu arnam pusi pudam. Kalang. Labangso arnam pu kadokave ta puhurlo. Ahoklo tema cho-arkli chophejolo arnam tahai lo me, ba kalidet tahai lo me. Sitame Karbi kurpho atum putangdet apotsi Hemphu ke arnam pusi non pu akai sitame chethanbom. Lapente komane amang mun theklong sita, oh, Hemphu asor aphan ke theklong ke emang ta mesen. Mesen pusi non pusi puta ilitum, puta ilitum. Kalang kroibom. Kroibom. Lapusonlo. Amatsi angjirpi abangke mathalo je Hemphu asomar bang athom do, Velongbi pen Sar lapen asopi abangke Kalu. Kalang. An ke la Kalu ke abangke, hala akibi aphansi inghon, inghon laphansi arnam pu papuji. Karbi Sar aphan. Atum Sar aphan. Lasonsi mathalo. Amat an ke la, laso aputhak kosonsi ne asat kelangji ma pusi la angjirpi ta mathalo amatsi pu kalilo. Hem humni si kimpipo. Oh. Anke la akleng aphan abangke, kekimpi ahem abangke, la ahirim jintak, chek inghin anta amang kalut saide, konane akeheno, ingki ingket kecho, kechotang. Lason kechotang, lasonsi, hem kimpilo. Pen akibi aphan abangke, kekimpi abangke nihang keton. Akeipho, athengpi, akeme, akangjang, kangjang. Phiju karle arpat pipin. Kangthirjir ahemsi laphan ke kimpilo. Kimpilo. Lapen la akleng kedo ahem abangke chitu hanjor, suwa suti, barpi barso si arsi laplo, lapen hen phurui thengthe achili anta u paka paka si laso ahem arlo ke bi-etlo. Lake Velongbi. Velongbi a, Velongbi ahem lo. Abangke. Anke Kathar ahem abangke lake lang lele lele, cham lele lele, ingthi lele lele, pangjang paka suwa suti rore pin, kangthir paka paka si, sok chili puno, nempo chili puno, hen achili puno, thengthe chili puno, lapusonsi bipilo. La bipidet pen aphi abangke, la angjirpi Kalu abang, Karbi kurpho aphan hanglo. Pini abangke neli chikle atum aphan nanglitum Karbi kurpho ke arnam arni pusi kehoklo apot pini ke asat lang na. Asat lang pakanei arnam kalima kalang. Kalima kalang. Ba arnam pusitame akibi abang to arnam ma, akethe akleng abang to arnam ma. Akleng abang to arnam ma. Velongbi ma Sar ma. Sar ma. Laso ateng pensi rat det atum ta vanglo, hanglo, arjulo, amatsi non ke, kenong kesim aporlo apot nanglitum arnam along itum sok chili, hen achili, thengthe achili, sok achili, kadokave achili anta nelitum aphan nangpidun nangpo. Nelitum ta chotukipo, chonghoipo. Laso atengsi la korte banghini atum ta angjirpi Kalu kethan atengsi sok pahang langbo, sok achili pahanglo, thengthe chili pahanglo. Lasi hala Velongbi abang ta alang hem arlo kedo achili an ke anuttin aphan ta rondunlo, lasi thanlo je nangtum ne nangkarondun achili do-an ke nangtum chotuki damnoi, chonghoi damnoi, nangtum ta cholongpo, junlongpo, lake netum arnam arni pusi nangtum nanghoklo apot netum ta nangkeraplo. Lason thakthaksi Sar abang ta pulo, ne ta nangkelutdun thulo, lasi nanglitum edamnoi, labangso achili ke nanglitum rit tiki damnoi, chonghoi damnoi, mo nanglitum ta reng-ipo, lang-ipo pusi lir. Anke labangso achili kepon atum, ar-e kepon atum, hala Velongbi ahem pen kepon atum an abangke arong ta vangvedetlo. Isi ta arong vangvedetlo. Kopi apotlo mane? Hala uplap apotlo. Oh. Anke la uphet, uptangsi bi, oh, kibi bi. Uptangsi kerondun pina apotlo. Ante hala up-etlo pu chinidetlo. Oh. Anke hala sar abang ahem pen kepon achili an abang ke kadokave ta arong vanglaplo. Cholong rentilo, junlong rentilo. Sitame la Velongbi ahem pen kepon achili an ke isi ta arong vang-odetlo. Amethang ahem la hensek mek-ang pupu, laso hensek abang ke uptengnedet. Amatsi labang ke arong vangdetlo. Arong vangdetlo. Amatsi kadokave atum pulo, o, nangtum ke Ingti ke Hemphu lo, nangtum ke Arnam lo. Sitame nang abang ke Hemphu pusitame chetontedetlo. Lasi nang ke la hensek arong vet apot pini pen ke nang ke Ingti lo sitame nang ke hensek lo. Ingti hensek lo. Ingti hensek lo. Nang ke Arnam ke kalang tahai lo me nang akleng lo. Sitame nang ke nang lam nangki anta chetontedetlo. Lasi hala abang ke akibi abang ke kelodun an ke arong vanglaplo, amatsi halasi Arnam lo. Abinong ke nang abang lo, pukoklo. Lasi kanghon patharvi apotsi pajo pajo ke Kathar pusi kirdap pusi neli karjulong. Labang, an ke laso bangso ingjir arlo je la korte banghini achikle aphanta kelang selet apot mo pirthe kangtang longle kangthang ta nangpachethan nang. Je nemen ke hensek pusi dolo apot padonang. Kathar apadonang, lasi Kathar pen hensek ke mo pirthe kangtang longle kangthang ta tarkong isivet dorap nangne, an iphuvet ke chorap nangne. Lasi netum hensek atum ke mo pirthe sining rure tik ke kaluk puke netum ke ingjir amen ke nang-ir-elo pusi halaso atomo dokoklo. Lasi non pu arni anta hensek asor ke kaluk puke angjir amen ke ko-an arje me sitame ir-edetlo. Tangte Ingti akehai, halabangso akartang non ove kimi atum kapachini le thotji aphan bisar lam thanji ma? Non ove kimi atum aphan kethan kepachiniji ke lapu henlo. Je ilitum hako pen ta kertang. Lasi areng lo atum ta do lapuson tebo. Tebo puke lason akertang. Lasi Ingti asor ame alin ke hal Rangmukrang akai ahut pen sitame Terang asor henlo. Lasi Hensekpi jongsi Terang hem lerok pulote asomar abang ke Katharpi ke van longlelo. Jongsi vandet pulote ilitum non puta chethan je komane hem abang ke an tunlo, ihi nat ke ake-er dokok, ihi nat ke akelir dokok. Jo lapuson ta keklang dolo. Pen keso-un-e sitame chimitmedet, lapuson ta thekdunlong ba chinidunlonglo. Lake non pu an ta dolang, je komane hem abang ke oso amahang theklo, sitame oso abang ta thidet rengdet, thidet rengdet, pusonsi thekdamlong. Anke kopi apotlo ma pulote labangso abang ke aduhai dokok je hako pen aduhai. Hako pen aduhai. An phuisi, han phuisi, chorap un-e, tarkong apak ingni rap un-e pu labangso aduhai dokok apotsi non puta lapuson abang ke nangdobomlo. Mepiklo Ingti akehai labangso alam klar non tomo barim kethan ajai me karju an atum ta non nelitum kachingki kachethan labangso atomo pen kartang mate kachi-un-e halabangso angthek labang ke nangtum kadokave ta chinipo mate masavet sitame ale longpo lapen ke nangtum ta nanglining dopo pusi neli amat ta ningthelo. Non abang puthot ilitum chethan nangthu sinang. Terang Rongchecho lapen Terang Dili. Labangso kachi-un-e ta ilitum Karbi angbong kekroi thepik. Halabangso atomo nangli masapso sitame parjuji ma? Oh, Rongphar sangho, parju thengna. Je ilitum Karbi kurphong angbong Terang asor sitame lapuson thakthaksi kachi-un-e kedo. Lasi ilitum kachini nangji ke lapu henlo. Rangmukrang henlo, Terang atum akesarlo, pen asomar abang ke Longmukrang, Bangmukrang lapen Hangmukrang pu do. Lasi hala Longmukrang abang ke Hemphu angjir pen Adam asar kangthur cheng labangso a-osopilo. Lasi Longmukrang ke lapen Rasinja ke Adam asar jengtoi jengni Karbi akhei along Adam asar kangthur cheng atumlo. Hala Adam asar ingthurdet pen osomar banghini pamutekang amat Longmukrang lapen Rasinja ke sining charlu thujuilo. Lasi ilitum aphurkimo along Mukrang arnam kemandunpo, Longmukrang ke arnam mandundetlo. Kalang. La Hemphu alongsi chedunjuilo ho, sining angsongsi dunjui si chinidam. Lasi la Longmukrang asomar pirthe si tekanglo, alanglitum abangke pirthe si chotiki chophijo, kaike mata choklem chodamlo. Sitame labangso sining angsong pensi Longmukrang lapen Rasinja ke nangchelangdunbomlo. Asomar kopi pisi pisi klemlo ma. Chodam ma. Amatsi alanglitum abangke piso some en-elang sitame choklembomlo. Amatsi mathalo je pu kalilo. Alangtum aphanta piso some pachiri nangji apot dak sining angsong pen le toi nang pusi banghini Barithe asomar nangtoilo. Ta monit ason ke nangcheparjan jedetsi Longkoi si nangcheparjanlo. Pholong. Pholong. Longthu pu ta pu. Longthu pen thechet. Longkoi pu do. Longkoi pu do. Arje mepikpik, lason Longkoi abangke. To, to, to. Laso apholong si nangthonlo amatsi la korte banghini sok rotbom amoton. Aphrangsi luplot asonlo amatsi laso a-Longkoi korte banghini ta longlo. Lapusonlo. Amat korte banghini ta longloklo ba. Itum e bhal. Kalang. Jonni po inut e jonlo. Abangke hala akleng abangke sok rot ketanglo, ma mandu kele pen amat chuphidet amat chodetlo akleng abangke. Oh. Lapuso a-Longkoi chechodet apotsi, Long checho apotsi non akai ahut ke Rong checho pusi pudamlo. Pudam la koklo. Pholong chechodet. Akibi abangke, la abangke, ai, ana pholong arje keme le, la mo aphi chelang chotchot aphan pu amat burgorlo thapthot. Mo la chuphi phedet. Lapu-an lo. Lason arje keme pholong theklongle pinlang amat bikok. Amat ajorni nangchoklo. Nangchoklo hala burgorlo pensi inut nimsopi arje keme nai nangchonlo. Amatsi chetonglo. Amatsi akibi abang ta nesi kebi apot si nesi cherai. Dungsi cheraipo pu jalo. Amatsi akibi abangsi cheraidetlo. Amatsi laso cheraidet pen pachor cheparoklo. Anke hala akleng abangke la-an arje keme animsopi konat pensi kevanglo ma. Pu ma hala abangke aning chodok un-edetlo. Akorpi hai pusitame aning chodok un-edetlo. Akibi apiso aphansi. Oh. Amatsi hala ke apiso some dokok apotsi lake Delhi akam ta longdunlo amatsi Delhi Terang pusita Terang Delhi. Halaso arni pensi dokok. Arni pensi dokoklo ban hala akleng abangke la pholong chechodet apotsi, Long checho apotsi, non akai ahut abangke Rong checho pusi chethangponlo, jal pusalo. Anke labangso a-osopi arje keme kopusonsi ke-en jongji ma pu hala Rong checho abangke abidi keriloklo. Anivang nivangsi abidi rilo. Amatsi arnisi pulo pu kalilo bo. Itum ok le churidam ma, lang a-ok churidam nai amatsi korte banghini damlo. Dam pen amatsi langroi along lang tengbom, tengbom, tengbomlo un-edet. Mate pu kalilo bo nang abang, nang bai bekong noi. Pu ma lang alongsi bebekong. Pabebekong amatsi longle orbom, orbom amat orthiplo. Orthip amat ke lang chinghipdetlo. Hala ke akleng abangke ok rilo, amat hem vangjuilo. Oh. Hem vangjui aphi abangke akorpi hai aphansi adung pateboksi pudamlo. Ne bong ke vangvelang ma. Mo ne aphrangsi vangbomlo mati. Ma vangvelo ma laho. To vang tame vangve tame ok kevanlo apot tu namo pusi akorpi hai aphansi patebokbomlo. Sita akorpi hai abang kertang. Nangli bong dolang apot. Oh. Oh. Kaprek kaprek alam ke ching chethan nangne. Amat pajo, pajo pen amatsi hala langroi along kedo achehesi la Delhi aphan abangke anoka nangdensi longle phurbom phurbom phur amatsi achethe pavangbomlo amat laso lang chehe kephur ajoinesi lang abangke aphi abangke achele dolo amatsi lang teng ingtensi anke pirthe ako chevangthu longlo. Chehe sikraplo. Chehe sikraplo. Lasi non puta Terang asor abangke chehe cholongle. Pu kachethan. Pu kachethan longlo. Lasi anke nangle thuroklo, nini nithom aphi ako thek thuloklo. Ai bong nang ta nangledun thuroklo ma pu. Oh, nangle roklo jo pu. Ako hithi roi aphi pu thulo pu kalilo. Itum vo Terang aso endam hena. Pu amatsi vo Terang aso ako endam thuilo. Amat vo Terang aso ke-enji aphan don delon chedonlo. Laso dolon don amatsi akibi aphansi, Delhi aphansi pulo nang arlu noi. Amatsi parlukraklo. Parlukrak aphi abangke Adon delon abangke chor kangpetpetlo, sanjoklo. Oh. Amatsi hala kevang thekthedetlo ke, nangsun thekthedetlo, nang thengpi kangtheng. Kalang, kalang. Amat la Voterang atum angthor alongsi dodunkoklo. Si Voterang atum abangke lapusonlo, aso at kechar-unglo pulote latum ke hongtettelo. Oh. Voterang api atum ke. Mo aso pen nangchonpinlo. Aso le arveng kedinglo pulote api ta ako arveng dingthupo. La isi ke angmingjui la beti. Lasi haladak si dodunbomlo amat alo si an kethonthon. Lasi alo abangke la monit aphan pute kechumi kechumi pipo. Kaprek an ke hala aso. Aso aphan, aso pen, hala api aphan chipipo. Kalang. Lapusonsi chiklo ejon an prenglo, anke Voterang atum pulo, ai, kopulo ma, itum ke iso ta thetanglo, arveng ta dingtanglo apot, itum ke kangjar pu nangke, laso nang monit abang iko pusonlo ma. Pusonlo ma. Amatsi hala monit abang pulo, kalanglo tema, la-an adin ke nangtum si nephan nangpangrenglo. Non ke nangtum ta kedampo apot. Pu kalilo, nangtum ne hem damnoi, ne chatai along, ne lokso do. Laso alongso si nangtum pilolo, nang arveng pachechap la, rung damkok un pulote nephan nangrung unpo. Nangrung unpo. Jo lapusonlo. Amatsi la Delhi kethan atengsi la Voterang pilolo abang ta damsi la Delhi ahem alongso abang rung damlo amat unchit. Oh. Unchitlo amatsi dak nanglelo je netum rung ke rung un langlanglo. Si nangphan nangrungpo amatsi Voterang pilolo si laso a-Delhi aphan ke thengpi angsong pen dak arum nangpasun. Arum nangpasuntuklo. Sitame Delhi abangke nahok ta damnedetlo. Kalang. Athe la chiklo ejon kecholongledet tangdetlo mati. Kalang. Lasi kachungkring kamarjeng lapusonlo. Rung kangkoklo, Voterang atum damjilo, lasi laso Voterang atum si kerap ajoine si Voterang a-ok ta Terang asor chokerta. Non puta kachethan. Nang kachethan, non puta kachethan. Lapusonlo. Abangke laso a-Delhi aphan abangke hala kethoi apai kechodam aphan kebor-ilo. Oh. Athe hala kethoi ke laphan si kechopo, Delhi aphan si. Delhi aphan si kechopo. Amat Delhi abang ta pulo, nephan abang nangcho nangnelo, neke chungkreng marjeng, ne thu ave, ne vang ave apot. Oho. Nang jongsi kechovekji pute ho ne hem damnoi, ne honjar along kardon vulok alo do. Hala le nep damra la angmi nangphubom vangbom ladak ne dung le nangchonoi. Nangchonoi. Pu amatsi laso akethoi abang ta Terang, Delhi ahem damsi laso avulok alo nang, angmi nangphubom vangbom amatsi dak. So Delhi tidup along ansi nangkecholo. Anke hala Delhi apiso abang ta chemathalo je kaike ta dak dovera voloki le kosonsi nang kethoi abang apon chen ma. Apot ne kachinghon nai, ne pinan le kedo ta kali apot chiri dun hela. Pu amat la chihung dun hela. Chihung dun hela. Amatsi laso angmi suding si nangridunbom vangbom, nangridunbom vangbom dak anke apinan aphan chethekloklo. Lasi chipulo, bai, neke nangthi alo pusi tinlo sitame pini anke arnam arni pensi nangpachetong thulo apot, ne hem nangcheponpo ma hem chepondet. Oh. Amatsi ho hem lerok aphi abang pulo. La itum Rongchecho lapen Delhi ke itum korte apoklo, epo apai ta isivetlo. Sitame nang nephan nangpathiji aphan aphong aphong la ne pran nangkarmutji aphan la-an nephan lapuson nangpasiksak apot mo pirthe kangtang, mo longle kangtang ta itum ke Terang Rongchecho lapen Terang Delhi ke itum ke hem erit ingti menthu alangpong punoi, tar punoi, itum ingnirap longle. Ingnirap nangne, itum la anphu iphuvet ta chorap nangne, han iphuvet ta chorap nangne. Tovar kedam anta itum damrap nangne pusi latum seme kore che-endetlo. Lasi nonpu akai anta Terang Rongchecho lapen Terang Delhi ke che-un-e pu kipudam. Kipudam adim dak. Kipudam adim dak. Mepiklo Ingti akhai labangso atomo kethan lapen ke non karjubom atum ta asap sitame ali longpo pusi neli ta ningthelo. Apor alam dokok pusi pini tomo barim kethan ajai ke lapu-an ington lonang. Mo adunthu angdeng le puthot ilitum chetong ra chingki thuton lonang. Kardom, Rongpharso. Kurvangthu.